Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-iklongji lake Jirsong Production ahin pen kasonsepon non Karbi lun kanarjan kimi klangpon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aphuthak chethanpon-ik sinang. Tangte pini avideo pangchengpon-iklonang. I can fly. Jirsong Production ahin pen kasonsepon non Karbi lun kanarjan kimi amen lake Korpibong Aphilipi. Korpibong Aphilipi hongkup tolon sing jadi, jadi ri Aphilipi mo pi jojo cheren longji. Labangso lun kanarjan along cheparjandun abangphu bangphi atum lake Karbi Anglong along nongnam chethangklong lapen ke Karbi lun kanarjan along cheparjandun thek abangphu Lolit Ingti Kathar, lapen ke Karbi lun kanarjan along cheparjandun thek abangphi Sorita Teronpi. Labangso alunjir kelun alunsepo amen lake lunsepo Nandeswar Teron. Labangso alunjir lyrics lapen tune lapen ke producer abangphu lake akehai Moniram Teron. Labangso alun kanarjan along choreographer abangphu lake Lolit Ingti Kathar, cinematography abangphu lake Nandeswar Teron, lapen ke labangso alunjir music director lake Nandeswar Teron. Labangso lun kanarjan langmevikji lapen ke ilitum prapjin pen labangso lun kanarjan Nandeswar Teron YouTube channel along langpon-iklongji. Lasi nanglitum do-an sitame labangso YouTube channel along humripon-ik tame. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak video kelangpon longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ningje thelo. Tangte pini avideo ke pu-an-ik avelo, kardom.